Дуьненаюкъарчу лехамехь волу нохчий лаьцна Украинерчу Харькован кӀоштахь. Болчу хаамца иза Оьрсийчоьнан Ӏедалш бехке веш ву Нохчийчохь пхи стаг верна а, бакъо йоцуш герз лелорна а. Украинин къоман полицино бинчу хаамца, 32 шо долу и стаг зуламхойн тобанан декъашхо хилла. Цунна бехке дуьллуш ду 2007-гӀачу шарахь Нохчийчуьрчу Первомайская станицехь адамаш дайар. И зулам дар бахьана хилла кхечу къаьмнех болу нах ца безар. Оьрсийчуьрчу Ӏедалша и стаг чуволла мегаш ву валлалц хан тоьхна, хаам бо «Дождь» телеканало. Украинехь лаьцнарг Интерполехула лехаме велла хилла кхушара чиллан беттан 20-гӀачохь. Цу мехкан полицино бинчу хаамца, и стаг лаьцна латтор ву талламан изоляторехь 40 дийнахь. Оьрсийчохь долу федералан некъаш блокпостех маьрша хила деза аьлла дӀахьедар дина Оьрсийчоьнан, Нохчийчоьнан юкъараллин чоьнийн декъашхо волчу Солтаев Мансура. Къилбаседа Кавказерчу регионашна юкъара блокпосташ дӀаяха еза аьлла хета цунна. Нагахь цхьа кхерам бу аьлла шайна хетахь, республикаша некъан полицин посташ хӀитто мегар ду, амма федералан некъаш маьрша хила деза, боху Солтаевс. Хьалхо цу тайпа дӀахьедар динера Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Республикехь туризм кхиарна новкъарло йо цхьа а пайда бохьуш йоцчу блокпосташа, бохуш вара Кадыров. Нохчийчуьрчу вахархочо 15 эзар сом лачкъийна Камчаткерчу яхархочун карти тӀера. Цунах лаьцна хаам бо меттигерчу зорбанан гӀирсаша. Картан долахочо дийцарехь, цуьнга банкера ву ша аьлла телефон а тоьхна, картан реквизиташ ехна цхьана стага. Зудчо уьш дӀаелла. Цул тӀаьхьа цу тӀера дӀадаьлла 15 эзар сом. Телефон номер хилла Нохчийчуьра. Хилларг бахьана долуш таллам дӀахьош ю Оьрсийчоьнан талламан комитетан Камчаткехула йолу урхалла. Бехктакхаман гӀуллакх долийна бозбунчалла лелорна.